Mami khe bini obab kwrwi. Chole steru seru jaga kwrwi ru kwrwi ru se wngsa tongha. Chin le chwng le nangha, jora sokpaiha, ta o jora kaham thao. Bo bara khuye le tele jora tele kaham siya. 2018 o pho jora phaimo se chwng bai, boi bai jora phaiha. Andolon kheye, bwthai chanai pho khe bo bekhe bekhe tang chini twi thenai rok ma ba chwng ha samaiya. Bekhe bekhe tang srok ple pai thao. Ta o bo bubagra pho aswk khe agreement kaham kheye tini mata kheye chukti potro khemo se ta pho se keha keni bru to. Sklik ni ma, bole chukya, bole gothiya hi. Abo bru no nang proshno khelai di. Nang le aswk jora pho de twi bi mai ha. Sapiya, candidate le akhe se, candidate le roni ya. Ta o ki chwng ba candidate po mtwi jati ni abo nai tone mani jora de, na bo chini bo je agreement khemo no plungsuk khene mani lama de chwng abo jaga de khe nai. Riyang no ri ya pho, ubo no ri ya pho, ubo no ri ya pho, ubo jati no ri ya pho, local o nang phinai, abo di ma o de chwng ba saphi lai tone nang phi, naki abo chini bwthai te mai twi twi, te barsung ha khe, ba te taha khe, thai chule muinai ha, phaidi takhum khurao phai chalai phaina. Abono de chwng sauthenai. Tole abo bini bwthai kaham nukmi, bra mung maya thale. Chwng thangha, chwng Tiprasa, akhe chini bubagra mung la tongmi, abo khambre. Khe bra ma khenai? Ei, abo bwthai le ta chadi, hamya mas pho. Abo bwphang le mdi, hamya pho. Abo jaga le ma henai, matang nang mos pho, hinse je bra se sklei tongnai ha. Maumi, brang abo klomtwi khuya mani, matang khe khe ba tei keha bini klomtwi khuimono bra khe naimaya. Abo chuk se. Tini o bo je Greater Tipraland chwng tini bubagrani phaim bai. Khe chwng thanghang bo bai no tini bo agreement sign wngkha. Tini chwng agreement khemo le Bharat Sarkar bai se kheo chwng. Kunu party bai khemo kauya. Skang o BJP bai IPFT rok khemo khe party bai party brang khe agreement khelaio. Chini khe bo khe Bharat Sarkar bai agreement wngo. Bharat Sarkar khnaini dino aro o tei keha party wngkha brang abo je central o phainai brang ni daityo se abo chini bo dabi no brang ne manbo. Khe tini keha kenwi borok tongo. Tei bo samo de miyali khaklu ye chwng nugo social media pho jati bo samung tangphimo se miyali khaklu je Facebook o WhatsApp o phaidi akhe tanglai na hinsro hinto. Bui buiso khe bai khukmo kwrwi. Budima neta rok no no budima matang no chwng chiye lanai nangnai. Abo je bro jati bo ya haba chini le bo nango himo abo takhuno sungnai di. Bo jati ni keha mairung maima che ang tongmo, keha randi yukma, keha lekha pore ma pore ang tongmo, maima che ang tongmo no khawa sude bung nang khuha. Ri krwi no bung ri kangha sude riha. Bo se tokhe mobile twiye Facebook o pho samaio, ale jati bo kha sao. Khe nung jati bo kha sa hai khe ba jati bo ye nung tangmo mara phunuk di. Bubagra le bung Tiprasa bo ye kha sa bo no bung le mari phunuk ha, nung le kma phunuk ha la mari. Chichi kung ha jora pho phunuk da di koi nini khomota bai. Kintu abo brang phunuk maya. Ada tongphio. Chwng le bo dabi le mani ya, chini le taha dabi ktor. Abo borok rok khe kma nogo se bwsayuk doctor de wngnai ha, engineer de wngnai ha, bwsala sasa pho bata mai tongnai ha. Khe bo le bata se mai tong ha, bo le kokroi. Nok bo Agartala de wng ha, jaga o. Apha aro o keha kenoi sa nano chwng ro o pa no mobile o naipai tongo. Chwng ta o tma wngtwi lama hing tongo chwng pa sio. Khe are khe ang nai nai mi chwng mungnwi mungtham chuk se sirwi nangnai. Mungnwi mungtham khe tma puila khe bubagra le Tei chini o 2000 je bung Congress yakar paiye tao jora o bung ma khe chini bo ya. Chwng abo tukela khe chwng sio. Tini firing range hindi, tini chini Mizoram ni takhuni Bru resettlement hindi, tini ADC government hindi, tini agreement, merger agreement, mane merger ya, sorry, tini bo chukti potro, abo paiye tini chwng 13 jona MLA maiha khe keha itihas se. Regional party rok kunu dino birodhi party wngya kho, plus 13 jona MLA. CPM pho se kari maya. Khe bo naidi, borok se bini samung tangmung ma. Bini bwthai thanghani mario bung. Chwng thangha tongkhe kma maya tong. Chwng thangha tongkhe kma maya tong. Ma chwng ro maya, chwng ro le agreement tini resettlement maiha 23 bosoro brouh hinya mo CPM sorkar tongmo arphuh ma khe hana. Tini Maharaj se Delhi o saye tini prano agreement wngye tini ta o nuk ha hu tangpai ma tongmo. Firing range ro o seikni hiye habala ha. Apo po tongmo keha po ma khe maya raja se phaiye. Tini o Delhi bai Apa song ADC twi paiye yago o Bijirangkhol sir tei ketham seat bare paiye aboni yago ba ko bukcha slei. Maya, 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 hingkhe ta o tini bubagra phaiya ADC government o tini bangma je rang gothemo bai bung ADC haba tini ADC government rok haba la tongha development bo re tongha. CPM pho le case khe ya. Ano spo ba ta ang twi khupo ma ta kha wa CPM rok le ma ta se aro ma ta je CPM rok ADC o tong pho le bra le rajya sarkar no se rang ni bo e sang ya pho. Ake rajya sarkar pho CPM, ADC pho CPM. Sai, sai ya na khe. Khe tao koi nang di, wng ha chung. Nang ano sai ya khe ang nani borok no, apa ano sai ya khe ang kok de khe rimai phini. Ake sung le pai to. Khe bai ADC no ha? Te party o se bai se tha. Tio nang ano asa o ne MLA jaba. Mohaya moha chwngno kau kaham sanai. Ba, bobisot no chwngno chini elakani, chini paran bo ye dabi dawa chwngno rimainai. Tamo MLA khuye nung tei keha di thar thang koi. Thang ya na le koi. Mami thang ya. Mami khe abo borok ni le yak man kroi ja. Hingke tak o le chini dabi, chini Greater Tipraland dabi spo rimainai yak ma twi tongnai mane spo bubagra. Khe bini thing thaya mane ang je yak ma maha rimaya bini thing thaya khe ba buka ba ang chung no wngkha le koi. Khe tini bubagra ba yak ma phunuk hali chung no ba tem sa nai bisni. Arpho se chung judi bung le chari maya hi hai khe le abo tei kaha yak ma kroi ha thing chung thang tong hai khe bai khung pini. To ang MLA khe na phaija ha. Nang ki MLA samthi de dabi rinai. Nang sio, tao je MLA wngnai ba je khomota bo sub-zonal chairman. Bung se khomota, brang se khomota. Abo ye chini dukho kosto le brang no se nung sanai. Nung ki abo peon no de sanai. Na MLA sam no de nang sanai. Abo ding no tao pho same chini dabi chini yak mar twi tongnai male bubagra se twi tongo. Abo e chini dabi le chwng buno se yaphai rinai. Bo se chini aini dukho kosto le bo se bono se nung uansuk ye nini phai bai baini dukho kosto no nung hamri di hiye chwng bini thing sa nai. Naki tei keha je borok khomota kroi bini yak mar kroi bono ruphet le ulta lama se hinai chwng. Abo ya bo jora no chwng kahama khe mchilanai, ta o mthai chaknaima jora sokphaiha, kaham wngha, chwng bini kau ta khnadi, miyani khaklu tongnaima leader rokni kau ta khnadi, mobile o sanai, bangma sanai. Ar hi chwng se ta se lanai, mtwi khe kaham, mtwi khe hamya. Abono chwng kaham khe ta se lanai. Abo phaiye nungno uddar khe phaiya, bubagra se phaiye, ang se phaiye, chwng se phaiye nungno nangkhuk phainai. Abo brang le phaiya. Brang le ano Facebook o de wngha, WhatsApp o de wngha, saknima, akoi saknima permission tongo ba, bo le sanai. Bo se nini aini se daitto. Je, mtwi brouh kau saye jukti kau, mtwi khe ojukti kau. Abo ta se lanai male, abo le nini aini daitto se. Sanai male sanai. Bangma brouh phainai le khe field ni hiye. Nwng philai tong hai khe abole nini nwng se chaya se. Bile saphainai, bile sanai atuk kwrwi khok legra na phaidi. Bo nani gram phang chingo nwng pola hap bai di ang bai khe o jang atuk kwrwi khok mainai. Ino bile sanai. Nwng se wngtwi khe bui, wngtwi khe kauphi, abo nwng se ang se ta se lanai. Khe bole nini thio, nini thio, aini thio se wngkha takhum phuro. Wngtwi no khe kaham thai, wngtwi no khe hamya thai. Tempo o aibi samo de. Chamo bwthai tong khe bo ang kau samo paiye chamo bwthai tong khe bo laru jadi. Chamo bwthai ma kwrwi khe bo ano khomo khe jadi. Budi de. Ako yo bo bwthai no aini bobisot pho hamnai. Aini chaharoni bobisot pho hamnai. Song song aini chaharoni bobisot bo kau bai no hamnai khe abono laru di. Khe tini bubagra se mai chaya hiye tini nini bo ye aini bo ye bini sori no naiya mani sauthai ye tongkha. Khe bono loge riya khe tei bono loge riphinai. Abo miyali khakluk tongnai mano de chwng miyali khakluk ye neta hinwi ma bono de chwng nangkhuknai. Abole nang thio se wngkha. Abo ye chwng pono ri ha candidate abo de chwng saphi lai tongmi naki chini Greater Tipraland ni dabi metne ma abo wngkha de chwng yapri seni abono se khaphango twi. Khe tini bubagra po sao aini borokno se huinai Rajbari ni. Bini borokno huya khe nwng ang dima borokno le bangma borok sole lamai. Brano le maya. Mami khe ta ole chini ADC o bo chwng chini sorkar tong phio. Akhe rajya sorkar o bo chwng 13 jona MLA tong phio. Aboni yago ta o chini MP o chini khatini ma borok nang ha. Hingkhe abo khe spong ha Rajbari ni borok no chwng. Bon bara le te borok krak le chwng le huk nai si. Khe tele chini je dabi khe pho samo de, swkango le Dasda ni dabi tina khe Kanchanpur o se so-o. Kanchanpur ni ada khe bo Agartala thangha, ada khe thangya. Khe bo je chini dabi swkang chini apa song chini dabi khe mo, abo pho arno Agartala jora sok khe, Agartala chi tina khe tina ha, tina khe pai ha. Khe tole chini bubagra le parani dabi no bung direct Agartala ni ching Agartala tingya mani bung direct se Delhi o tinang ye yaphai riha je bo se chini osubida. Tele bing keha bo chama jagole kaso maya. Te asuk jora se ta obo somoi kaham ta se lalai di takhum phuro. Chwng joto se ro sinai rungnai je matang mobile rok naipai tongnai ma pho. Asuk salai tongri nangya. Ta se nai di, mtwi khe kaham thai, mtwi khe hamya thai. Tini chwng bwthai chanaima jora sokphai tong. Chini ayung thwi thaja ha baju bon bungle ma saphi hala. Ma sa hala. Ma samaya. CPM 25 bosor chwngno sason khe ma sa hala chini bo ye. Na ADC ni bo ye brang kau saha, na Tiprasa ni bo ye kau saha, na Kokborok ni bo kau saha, mo kau saya. O ta o khe brang 11 10 jon ang tha, chwng Motha khe 13, abo ye je chwng kau sa khe, chwng pha abo dima chumo tongo, hi wngphi tong ha ta o khe. Brang khomota tong pho khe bo chung phiya. Abo khe chwngni siyan tha brang. Tini roni candidate MP, atano klai phio. 15 bosoro bung kma khe jaha ta o bung ta o MP o khenai. Ari abo skli ne ma hiye khe tong se CPM ra. Bra le roni le kmui se kmui tong ha. Abo ye aro brang kmui ne ma brang ni klau ru phre ele nu kma mai nai. Kma ri hala. Gorib, goribe sorkar. Bui, bui sona. Gorib rajyo mane chini Tripura no le gorib no khe khuna. Ba brang khe upa. Tao khe nuk tong le khe. Brang khe upa kluk lai. Rajyo no khe gorib khe ha. Nung no ang no gorib no khe khuna. Goribe sorkar hi hi ye no purbeni no chuno le gorib khe ha. Abono gorib bono tini chung chunai khe msa bai khuk mai ang tong ha. Abo lama 30 bosor kaha abo lama ta ya. Brani somoi khe brang tangmai ya de. Tei yo nung sa tang di, nini somoi, aini somoi ang sa tangnai. Abo khe se wng tham le khe. Bra ma ja no tang ya. Tini bo Dasda, Dasda bai Anando Bazar lama hamya hamya hai tongmo. Brang ni somoi yo no, brang abo company no riye no ta o buju kroi wng lai tongo. Abo company bo sorkar no yaphai ya, sorkar bo tang ni bo tang lamai ya. Akhe sung pai tongo. Rojang akhe se lama bo pai. Abrani akol ni bo eno tini.